Topa hoihna pulak ni na. Praise the Lord. I Topa hoih hi. Amen. Jesu sungah la sungah i sak mah, Jesu na khempeuh hoih hi. Halleluiah. Piancil a lian 1 sungah i sim tak ciangin ah Pasian in ni guk sung leitung na khempeuh piangsak hi. Halleluiah. Ni khat pan ni guk sung na khempeuh piangsak in ah, a nisim in ah a piangsak nate et tak ciangin ah, khuavak ahi zong, khuazing ahi zongin ah, lei ahi zong, singkung lopate ahi zongin ah, ganhingte ahi zongin ah, a tuamtuam ni le kha aksite ahi zongin ah, a tawpna mihing piangsak in ah, tua sungin ah a piansak nate et tak ciangin ah, a nisim in ah hoih hi, hoih hi ci hi. Amen. A tawpna ciangin ah mihing a piansak hi tak ciang hoih mahmah hi ci hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah guk vei hoih, hoih, hoih ci ding a, a tawpna a sagih veina hoih mahmah hi ci ding hi hang. Praise the Lord. Khat, nih, thum. Hoih, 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 hoih mahmah hi. Amen. Kha le guai, happy na tawh ka nungah hong zui un la. I Topa Pasian hoih mahmah ahih manin ka innkuan sungah, ka pawlpi sungah, ka nasepna ah, ka bangkim ah, lungkiat nading, lungkham nading, hagawih nading khat zong ka nei kei hi. Na khempeuh hoih mahmah hi. Amen. I vekin a tu kik ni le. Lungdam ei, lungdam ei. Nuam hang ei guai tuni, praise and worship, biakinn sung i lut tak ciangin ah bangmah kiza lo in ah thunget vive tawh hi in ah kamtuam pau tawh, kamtuam la tawh in thungetna nasia takin ah biakinn sungah om tak ciang ka lungsim hong khoih kha hi ve. Halleluiah. Biakinn kikhop kipat ma limlim Kha Siangtho om khin hi mawk vaw. Halleluiah. In ah tua pen ka sung hong sukha in ah ka nehno suak kei in ah, nidang a kha sungah i bualkhak a mate, kha sungah nop i saknate hong no suaksak kik in ah tuni in ah worship le Topa in hong zatsak in ah ka khitui hong luang in ah tuni in ah a thak in ah hi takah Topa hoihna a thak in ah hong musak zel in ah nakpi tak Pasian hehpihna phat ing. Halleluiah. I biak Pasian minthanna pa tawh ukzawhna gualzawhna tang ta hen. In ah nakpi tak lungdam in ah tuni hun, pawlpi siapa ahi zongin ah, pawlpi na vekpi sia teng le pawlpi mi khempeuh tungah hun hong piak un masa in ah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Masa in ah Jesu Khrist min ah kong noset masa hi. I Topa kiang pan hong pai hi nopsakna, daihna, thupha, shalom, nopsakna thak in ah note tungah hong tungsak ngiat ta hen. In ah nakpi takin lungdam in ah, hih tengah hih ci bangin ah James khuapi sungah hih bang biakinn, Zomite biakinn om maw ci a tu na theisan kai ve. Nidang na thei khol bang hi leng bel hong kizual lo ding hi ta in ah. Ahi zong siapa in ah khat le khat kinoset in ah, hong bangci dia, hong kizual zel in cih khat a hong gen tak ciang tu na mailam ah zong hong kizual kha ding hi cih maw. In nakpi takin lungdam hang in ah nuam mahmah hang in biakinn bel dan a Pa Khup cih takin ah mate, hih zah tawh lungkim kei a cih mah bang maw, mailam ah Pasian in ah na buk mun khan in cih mate. Topa in ah mailam ah biakinnte zong hih sangah a lian zaw Topa in hong pia lai ding hi. Praise the Lord. Nakpi takin lungdam hang in ah i hunte zong 11 le lang bang pai ta in ah, a tom in ah ko Tulsa kong tun uh pen kum 3 khawng pha ta in ah maw, in ah kimeisetna khat nei pak ni in ah, US ka tun uh pen 1997 kum hi in ah tun kum 20 le bangzah hi ta, 29 bang a pha hi ta mawk maw, khang khat bang a pha, a khang khat bang a pha ding hi phial ta maw. In ah 97 kum a US tung in ah 98 kum a lawmnu hong tung in 99 kum a ko kiteng in kum 2000 a tanu mei piang in ah, tuate 2002 ciang a khat piang leuleu, 2004 ciang khat pasal khat piang leuleu. In ah Topa in thupha hong piaksak in ah US tun zawh kum 20 val bang hi in ah, a yang Tulsa kong tun zawh kum 3 pha pan in ah tu na bel US taktak hong tung pan kai ta ve. Halleluiah. In ah Pasian in thupha hong pia maw. In ah US i tun khat le khat kibang kei hang maw. Pawlkhatte, bangci dia, khatvei Florida, khat home cell ka neihna uh khat in, kei US ka tun khat vei bek zong thu ngen keng ci mawk e. A thu ngen lo a, a tung zong om maw. A hiang pawlkhatte thu ngen ngen, Pasian ngen thu ngen, antang liang a thu ngen, mate kum tampi tak ngak a, a om zong om in ah, US i tun kibang lo in. US a tung nuam khempeuh zong kitung tuan lo, a tung khempeuh zong sinpi tuan lo, mate. Ahi zongin ah, a thu ngen le thu ngen lote thupha san dan pen kikhai ei ve, van le lei bang hi. Halleluiah. Thu ngen ngen a, Pasian thupha tawh upna tawh i kalsuan a, Pasian thupha i muhte pen a thu ngen ngen lote tawh pen bangmah etteh ding, etteh tham vet lo. Halleluiah. Van le lei kikhai mahmah, thupha i san dan a kha thupha i zong, a lei thupha i niat zong a kikhai i niat hi. Praise the Lord. Tua hi in ah, en, 90, US bel, kei bel 88 kum ci pak ni in ah, naingan yekhin tawh sang, college kum khatna kah in, tua pan a sang kikhak in ah, tua pan a ka lungsim sungah pen gamdang pai ding om den kei in ah, en, Pasian hehpihna tawh 97 kum a tan 10 ong, 87. 87 a tan 10 ong. En ah, 88 ah yekhin hi in ah. En, tua Pasian hehpihna tawh siavuan lai ngah kai ve maw. Tua zong pen teci pan nopna khat ah, tan 10 lai huan ding tak ciang a ka pa in ah, pawlpi ah upa teng sam in a thu ngetsak in, ka tapa siavuan lai ngah thei in a thu ngetsak un ci. In a thu ngen kei in ah, siavuan lai ngah takpi in, a hiang a kei ut pen mihing siavuan hi in ah, ka ning siavuan ngah citciat e. Tua hi tak ciang a bang lo hiam ci thu ngen tak ciang a, a ti ciang ngen ding maw. Halleluiah. Ti ti ciang ngen ding. In ah siavuan lai ut le zong bang siavuan mate, ka ning siavuan maw, ha siavuan maw, mihing siavuan maw ci khat i nget kul e. In ah, en siavuan lai ci ngen ziau na ngah le ngah sam na pin, a hiang a ka ning siavuan lai na hi citciat se in ah. Ka ut lo penpen sin kha in ah, tua pan a yekhin tawh, ci mai ni in ah, kum 3 val bang sang kikhak in. A ka ning siavuan ding, a ka ning zong it kul ei ciang maw, la ki-it tuan lo ei ciang a, bangbang i zong ci in ah, kei zong Yangon ah ka major piong in ah, tenchia tawh piong in tua pan a Lai Siangtho sang kah kawm in ah, gamdang pai ding thu ngen a om kei in ah, ka passport nangawn a tomin gen pak leng pen nih vei vang si khin ei ve. US ka ut dan maw. Tua zah dong a, gamdang pai nuam kei. Upna mah tawh kalsuan e maw. Ei sungah bangmah sum le pai nei tuan lo. En thu ngen zel, sang kah zel, bang sum zong nei tuan lo, sang kah kah lel hi mawk ei ve. En ka ngaihsutte, a sumte koi pan pai hiam cih zong ngaihsut tak ciang Pasian ompihna taktak maw. En ah, muhna tawh i kalsuan zong pawlkhat om ni maw. En ah, ahi zong in ah, ko nupa lian bang pen kigen leng bel, amah bel a pate khawng, amau, bangci dih a, sipuai tama hi in ah, background bel nasia mahmah, amau tawh pawlkhat muhna tawh kalsuan e. En, kei le lo pen upna tawh kalsuan. Ko nupa nangawn kibang lo. Tua hi tak ciang a, upna tawh kalsuante in ah, upna tawh pulak ngiat kul e maw, na khat peuh. Ai na, halleluiah. Gamdang pai ding hi ngiat ei ve. Min hai hong sa phial le zong, i kam pan a gengen lel ding, mate. Hai lawh phial ding, halleluiah. Tua tungtawn Pasian damdam a thupha hong pia hi mawk ei ve. Topa in ah, tun ko mumna mun ah Topa in thupha hong pia in ah, lawmnu zong maw, amah zong maimai lo mate. 94 kum a, Cimnuai magazine cover khat na hi bilbel e, Zolia khat e. Tua kei na ngah kha e maw. Tua pen ka zi hong suak e maw. Tua hi ciang a, kei pen upna tawh kalsuan ahi ciang a, tua kei a ding a sponsor ding khat hong suak e. 99 kum, sushi sai hong ding sum nei lo. Upna tawh kalsuan. Ahi hang Topan lawmnu hong puak lian in ah, a sum a pai tawh amah hong puak lian e. Mate, zi ding hong puak ban a sponsor ding ngiat hong puak hi pah lian e. Tua zong Topa hoihna hi. Halleluiah. En ah, en tuni in ah, ka thungen lumlet kil zel leng ia, Sia Kimte leuleu pen ko a ding midang hi het lo maw. En ah, ka sungte tawh amau nidang a innkuan a phat a bang hi in ah, en ka sungte lam hi in ah, en naupangte in ah pu, ka pute uh ahi ve amau pen. Tua hi tak ciang a pute inn sungah bel suak taktak a, mate, om ding cih bel, ei Zo dan ahi te maw. Denna zong suak taktak hun zang lel in hong ci in ah, suak taktak a hun ka zat lo sawt mah ei ken ci kai ve. Hih mun ah bel suahtakna ngah kai ve. Freedom, halleluiah. Jesu min tawh freedom ngah ta hang. Amen. Tua ahih manin upna tawh pulak ni in ah, upna tawh dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo, hoih zo Jesu hangin ci in ah, upna tawh khat, nih, thum. Pulak ni le khat, nih, thum. Dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo Jesu hangin. Khatvei lai, dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo Jesu hangin. Amen. Nuam hang i guai tuni in ah, ka gen nop la tam in ah, ahi zongin ah, tuni Lai Siangtho mun khat sim phot ni in ah, Efesa a lian 3 a neu 20. Efesa a lian 3 a neu 20. Eite adingin na hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin vangliatna tawh tampi tak a hong hihsak thei eite Pasian. Halleluiah. Tua ciang khawl lian ni ngei. Tua eite adingin na hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin ah a vangliatna tawh tampi tak na hong hisak thei eite Pasian. Tua thu tuni a kikum ding hi hang. Praise the Lord. En tu sungteng tua Zangkong ah, sanggampa i Sia Sangpi ci ni in ah, i laphuak lasa Pasian mizat. Tua i la, Kawl la khat pen i la ka zak cilna zong hi in cin, la nuizak huai sa hi. Tuate la hisa mahmah hi. Kha thu kaisute la hisa lua hi maw. Tua pen a thulu bang hiam cih leh Bama Masichin Tinghansa cih pen na za ngei uh hia guai. Tua pen, Bama Masi ne du go, Bama Masi chin ne pau yin, Bama Masi ne phi go ve, a chen chen pian ya re ci mawk ei ve maw. Bama Masi chin te go Khrito win yau khe yin. Tuat che mi ya re, cue wa ci, dege yau si lo la re ci mawk ei ve. Halleluiah. Bangmah lo khat pen bangmah lo tawh i gawm tak ciangah bangmah lo mah suak veve hi. Ahi zongin bangmah lo khat pen Jesu tawh om tak ciangin ah, halleluiah, amah i hoihna, amah i daihna le amah i hauhna ahi zongin ah tua tungtawnin ah eite hong pia hi ci mawk hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah i Zogam bang hi ci en pak leng pen tun Kachin gam khawng bang pen leisung sum piang tampi tak piang, Sian gam hong piang, i gamah bangmah piang lo ahi ve maw. Ahi na, i gamah bangmah piang lo ahi hang a, Pasian hehpihna tawh i gam sung pen 99% bang pen Jesu kithei in ah, tua i theih zawh a kipan Pasian in ah thupha hong pia hi. Halleluiah. Gam mun tuamtuam Topa'n hong puak in ah, mate, la suaisak mah bangah, nun bang nuam aw i gam lei ah namcin Jesu, nau bang i pawm ciang lungdeih teng, ni bang cing ding a zo lau kha pal lun ding hi. Hi mawk ei ve. I neih pen Jesu bek hi mawk ei ve. I gamah bangmah piang in Jesu nei kei lai leng mah tawh bang ci mawk ding mah tawh. Zu lo sa tawh tun zong khang tua i khamtung gamah et tak ciangin ah khangnote bang pen a mailam ding uh bing mahmah hi maw. Mun khempeuh ah kham theih nguih theih, a tang a ne tawh, a kisun tawh, a sipuai a sem tawh, khon lak kisiai cianga in lungkham ngei mahmah. In mailam, i gam i lei bang suak ding hiam? Mate, khatvei ei hi teng panin ah, i gamah khatvei a pai a mission i puak ding zong kisam mahmah thu na hi mawk in ah. In tua ahih manin ah, Pasian nasem cih zong pen a kha thu zong hi in ah, i minam zong it ding hi mawk ei ve. Halleluiah. Mosi zong Pasian mizat hi in a minam it mawk hi ven. Halleluiah. Minam it in ah, a minamte makai in ah, a minamte suahtak in ah hanciam ahih manin ah, ei zong pen Pasian it le i minam zong it kul hi ci-in ah tuni-in ah thakin ah kigen nuam hang in ah, hih sungah i gen nop in ah, eite adingah hong sepsak thei, eite i ngetzah le eite i ngaihsut zawh loh zah dongin ah a vangliatna na tampi tak hong semsak thei cih eite Pasian cih tuni-in ah tua thulu, ngetzah val hong pia Pasian ci-in ah tuni-in ah thakin ah tua thulu vawh in ah, thu gen, kikum khawm ding hi hang. En ah Luka lian 5 a neu 4 panin ah i sim tak ciangin ah, thu le tawp ciangin Simon kiangah, Tui thukna lamah na gunkuang holh inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in ah, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin ah khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding uh hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih munah i theihsasa a i phial sung khatvei lungngai kik le hang in ah, i Topa Jesu in ah Peter tawh a kimuhna thu hi in ah, hih munah pen Simon a kimuh tak ciangin ah Peter le a lawmte pen amau zingsang khatah zan thapai ngasa bengin ah a lungkia ta uh ahih tak ciangah a cih nading thei nawn lo, lamet zong bei ta, a ngente khong zong sawp siangin ah ciah dingah a kithawi laitak uh ahi ve. Tua pen Topa in a muh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, thu pia in ah, tui thukna lamah na gunkuang holh inla, na ngen tawh ngasa khuh in, cih hi mawk ahi ve. Tua tak ciangah Simon in ah bang ci hiam cih leh, Aw Topa aw, zan thapai ngasa ka khuh uh hangin ah khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin, halleluiah. Hih munah pen thupi ahi ve maw, ahi zongin cih pen maw, tu tawh le, mate. Ahi zongin ah khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in dawng hi ci. Simon pen zan thapai amah theih tawp in ah ngasa siah, ngen khuh. A nidang zong a tua ni bek hi lo, a nidang zong ngasa a khuh zel. Mate, ngasa, ngabeng a siam mahmah ci ni in ah. Bangzah zong siam hiam cih leh a kigen tak ciangin ah amah pen ngasa pen a ngim tawh zong thei hi ci mawk ahi ve. Koi ah ngasa om hiam cih. Kawlte pau leh tanga de dabaji mate. Expert mahmah khat hi tuak ahi ve. Ngun kimah koi tengah gim ngasa om hiam cih a ngim tawh a man thei ve maw. En zong tun ei Zomite bang kuan gahuan ci en thei veng maw. Hai na, min khoi lut tak ciang khak e, hih ten gahuan ei mate. Ai kei leh sanggam dek teng nop e, ngapik nam ei, ei lian mah tawh. En a ngim tawh thei maw. Tua dan mah a Simon zong pen a ngim tawh ngui a ngasa om ci thei ahi ve. Tua nangawn zong pen a ngim phatna koi teng hi, koi tua tengah ngasa tamzaw hi ci thei ahi ve maw. Ai anga amah bangci dia a theih tawpa a zon kei zan thapai a, a yang khat zong man lo mawk ahi ve. A yang Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah, Jesu in thu a piak tak ciangin ah, ahi zongin duhdaw le, mate, duhdaw le cih tak ciangin ah, gentehna bang, hih nu pen hoih mahmah napi in ah, ahi zongin ah kamtam mahmah se ven, tua in poisak vo cih dan khat in ah, duhdaw le, mate. Aw, hih pa pen pilna siamna la nei het lo, ahi zong kha tawh om takte bel mi lamdangpi hi mawk vo. Halleluiah. Duhdaw le, mate, ahi zongin Simon in, khuh in nong cih leh ka khuh ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Hih mun hi Pasian khi pen maw. Pasian thumanna pen a thupitna. Pasian in khuh in nong cih leh ka khuh ding hi ci hi mawk hi. Ei khong bang hi leh, zan thapai ka khuhsa hi. Kei ka na thei lo kuamah om kei inteh. Mate. Hih mun ka theihsa hi. Zan thapai ka hih ngah tuan keng, na zuaupi kei ciah lel ning ci kha ding ahi ve. Ahi zongin ah Peter, Simon in ah tua ci het lo hi. Topa aw, khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in ah thumanna, Topa thumanna hong neih khit tak ciangin ah, halleluiah, a ngen a khuh leh a ngasa tampi tak awk a, a ngen pen kikek dektak zah dongin ah om hi ci mawk hi. Halleluiah. A gunkuang dangte khat ah a lawmte hong pai in, a huh dingin ah a khut a van ah, amaute zong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin ah a gunkuang pen bang ci, tum dektak hi ci mawk hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Topa thu a man tak ciangin ah Topa in amaute i lamet ngam loh, amaute i ngetzah val Pasian in pia hi mawk hi ve. Halleluiah. A ngen nangawn kikek dektak phial zah dongin ah tuni-in ah A gunkuang nangawn zong, gunkuang nih nangawn zong pen tum dektak zah dongin ah ngen, ngasa a dim let a man hi mawk ei ve. Hih munah i et tak ciangin ah mihingte i hanciamna pen ciangtan nei a, ahi zong Pasian thumanna in ah a gah uh musak hi. Halleluiah. Mihingte in pilna, siamna, hanciamna pen ciangtan khat bek nei a, ahi zongin ah Pasian nasepna ciangtan nei lo a, a dim a let hong pia thei i Pasian hi. Praise the Lord. Tua in Pasian nasepna in ah lamet lohna panin ah hong pai thei a, upna man i cih tak ciangin ah Pasian thuneihna le thupiakna tungah kisurrender na na hi mawk hi. Halleluiah. Hih munah Peter in ah a cihna ding thei nawn lo, a ciah dingah kithawi. Ahi zongin nidanga a sepsepna mun mah Topan lametna a om nawn loh tak ciangin ah, Topa kimuh tak ciangin Pasian in amaute i ngetzah val Topan hong piaksak hi ci-in mu hi hang. Abundant beyond expectation. Peter in ah ama i kitangsap pen a sun an ding, a nitak an ding, mate, nisim nuntak nadingah an zong bek hi lel in ah, tam lo hi, tawm lo cih bek hi lel hi. Nek tom zong bek hi lel hi. Ahi zongin Jesu tawh kimuh tak ciangin ah nek tawm zong bek hi lo. Halleluiah. A dim a ha, a unau sanggam, a bei a phum, a khua a tui dongin ah a kicing zah dong Topan pia hi na hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i kitangsapna Topa sungah tun lehang, praise the Lord, Jesu tawh na i kimuh nak leh, praise the Lord, i haksatna Topa tungah tun lehang, Topa in ah i kitangsapna khat le nih bek hi lo, a tamzaw hong pia thei Pasian hi. Halleluiah. Inn nei nawn lo, inn neih nading thu ngen un. Mate, Pasian in inn khat bek, inn nih le thum hong pia ding hi. Halleluiah. Pilna sem a deihte tawh thu ngen un. Halleluiah. Pasian in BA, MA bek hi lo, doctor nangawn hong pia thei hi. Halleluiah. Praise the Lord. Kei zong US ka pai cil in ah dollar 200 bek nei hi. Tua nangawn zong pen 97 kum conference tawh pai hi in ah, Billy Graham conference ah ka TA ding ciang hong piak uh, tua 200 bek a nei ka hi ve. Tua lo teng ka lamsa leiba hi lai. Tua hi tak ciangin Pasian kiangah thu ngen in ah, kha khat sungah ka leiba teng loh siang khin. Halleluiah. Lawmnu hong tung, mate, suji sai nei pah. Amen. Inn nei pah. Halleluiah. Tanu tapa nei pah. Amen. Inn nih le thum nei, inn Florida nih le thum Topan hong pia, Texas nih le thum hong pia. Halleluiah. Tun Tulsa zong nih le thum hong pia lai. Halleluiah. A dim let a ngah, Topan hong pia thei na hi mawk vaw. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, dena i gen mah bangin thungen het lote US tun le thungen ngen a US tung na kibang lo mawk. Halleluiah. Thungen lo ta pawl, pawlkhatte, kei khatvei zong thungen ngei keng US ka tun hang ci a. A ngen ta pawl, tuate pen zing tawh nitak tawh nam kinken mawk lai mah tawh. En a tawpna a bo ah pen tua dan a pai ding na hi mawk e maw. Ahi zongin ah thungen a Pasian sungah ki-ap a nuamsa i om leh pen i kha nuntakna hi lo, i taksa nun, i taksa nangawn zong Topa in ah thupha a dim let a hong pia hi. Halleluiah. I Topa in minthanna, Pa tawh ukzawhna gualzawhna tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah Peter expect little, but God provide more than that he could handle. Amah bang e a, bangci dih a, i hih amah a ngaihsutna sangin ah, he could not handle, amah i a handle zah sangin ah a tamzaw. Mate, handle zawh loh zah dongin ah, halleluiah ci ni in ah, handle zawh loh zah dong ci ni. Praise the Lord. A dim a let, a ngen nangawn kek dektak phial. Halleluiah. Gunkuang nangawn tum dektak phial a Pasian in ah thupha pia na hi mawk ei ve. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah Topa ompihna munah na khempeuh kicing hi. Amen. Halleluiah. Na khempeuh hoih hi, Jesu sungah a cih mah bangin ah Topa ompihna ah, mate, hih bang worship tawh lasa in ah, i worship makaite hong makaih tak ciangin ah nuam kisa in ah, tua sungah pen i lungsim, i lungkhamnate khempeuh tuizan mang in ah, halleluiah, i sungah nopsakna hong lut in ah, tua nopsakna pen a dang bangmah tawh kiteh thei lo hi. Halleluiah. Nidang in ah Manli ah, ko enkapte kiangah ka om lai un ah, tua sanggamte khat in ah, no Pentecost lo ta pawl pen lam in diang in, kap kei in ah nop tuak ve uh tawh, ci kei in ah, A nuam mawk lo a ken ci e maw. Tua na nop dan uh pen sum tawh kilei nop, le zong lei nop phial, lei nop huai phial ci. Cih zah dong e maw. Sumbawlte bang pen tua bang amau lum lo cin om thei lo mate. A sumte uh mi kiang a om, bang hunte ngah kik ding cih dan vive tawh amau lungkham sinkham a om hi na, ei pen bel bangmah la nei se lo. Halleluiah. Mate, i nek to ding nangawn zong i neih leh lungkim i ziau lel maw. Tua Topa sungah i lungdam theih pen tua pen i hamphatna hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Topa sungah na khempeuh kicing hi ci-in ah la sung i sak mah bangin ah tuni in ah Jesu ompihna om nak leh i kitangsapna khempeuh i ngetzah val, mate, i ngaihsutna sangin ah a lianzaw, a picingzaw, a hoihzaw Topa'n hong pia thei hi ci tuni in ah hih mun panin ah tha kipia nuam hi hang. In ah tua khit tak ciangin ah Second King, Kumpite nihna sungah zong, a lian 4, a neu 1 pan 7 sungah zong et tak ciangin ah, dana Sia Sangpi la mate, ဘာမှမရှိတဲ့သူနဲ့ ဘာမှမရှိခြင်း ဘာမှမရှိတာပဲ အဖြေပြန်ရတယ်။ Ahi zongin ah Topa om tak ciangin ah mate, eite i tuat zawh loh, mate, eite i ngaihsut zah sangah a val Topa in ah hong pia hi. A dim le tah hong pia hi cih hih munah pen Elisha le meigongnu sathau ci-in ah mu hi hang. Hih sungah pen meigongnu pen amah lungkham mahmah ci-in ah thei nawn lo. Leiba thangba tawh dim a om, en ah a tate nangawn zong pen a leiba neite in ah a leiba man dinga pen a tate nangawn zong pen sila dinga kila ding hun hi ta. Ahih tak ciangah amah pen lungkham kei, cihna ding thei nawn lo. In ah cimawh a om tak ciangin ah tua kamsang Elisha tua kimuh tak ciangin ah, aw, na nasempa ka pasal a om nuam sa khin a, tun ka tate nih bek nangawn zong tun ah leiba thangba tawh om in ah, tun ah amau zong nangawn zong ka leiba thangba hangin ah ka tate nangawn zong sila dingin ah hong kila ding hi ta, bang ci ding ka hiam? Ci-in ah a kiko tak ciangin ah, tua ahih leh Elisha, na khut sungah bang om hiam? Praise the Lord. Na khut sungah bang om hiam? Tua thupi vo. Halleluiah. Aman sathau bing khat bek ka nei hi ci mawk ei ve maw. Sathau bing khat cih sim loh a dang khat zong ka nei kei hi ci. Tua ahih leh tua hong paipih inla, ci-in ah a bawl zia ding hilh. Na kongkal inla na tate gel sam inla, na veng na pam ah belhawm khempeuh hong kaikhawm in. Halleluiah. Belhawmte hong tut tak ciangin ah tua sathau bung sungah, na sathau sung in. Khat a dim tak ciangin ah a dang a hawm lakah sung kik zel in, sung kik zel in, tua ahih leh na bel dim liat a sathau na nei ding a, na neihsa, na leibate khempeuh na loh khit banah no na innkuan ah na nungta ding hi ci-in ah Pasian in ah kamciam pia hi. A cih mah bangin Topa'n na sem in ah, amau sathau bing khat bek Topa khut sungah om napi in, hih kamsangpa, Pasian mipa thu a man tak ciangin, halleluiah, Pasian in amaute i ngetzah val, a lamet ngam lo zah dongin a sathau a dim let bung om khempeuh, bung hawm a neih loh hun nangawn dong a sathau luang luang in ah kizom paisuak hi mawk hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah na kisap hong thei hi. Halleluiah. Ahi zongin nang lam panin ah na kiko ding nang tavuan hi mawk hi. Na kiko khia le bel bangmah piang lo ding hi mawk ei ve. Kiko ding hi hang, i kitangsam Topa kiang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa in ah i haksatna, i damlohnate, mate, a damsak thei lo amah pen, eite kikona aw za lo a amah bil ngong lo hi. Topa in pen hong za tawntung i Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter masa a lian 5 neu 7 sungah bang ci hiam cih leh, mate, Topa note hong kem ahih manin ah na lunghih manawh khempeuh amah tungah ko un, ci mawk hi. Halleluiah. I ko ding ei tavuan ahi ve. Halleluiah. Khatna, Pasian in na kitangsap thei hi. Ahi zong na kiko kul hi. Halleluiah. Nihna ah, Pasian in ah na neih sunsun hong zang nuam phot hi. Praise the Lord. God use what you have. Amen. Tu laitakin God want to use what you have ci, what do you have ci lehang tu laitak phone kinei tek dih veng, phone nei mawk dih veng maw. Halleluiah. Nung kum sung khawng in ah, phone tawh a millionaire suak bang om kei dan hi tuak hi ve maw. Thei lo ka bang ci ta. LLC ya. What do you have? Phone. Mate, phone tawh pen khoi khoi na sun tua zang tawh khoi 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 na sum pen a tu 10, tu 20, tua zang. Tua zong pen hauhna pi khat piang mawk e maw. Na khut sungah phone tawh zong hau thei mawk e ve. Tun stock a sem teh tua mah maw. Ahi zongin ah bel stock kiat ciang ahi zongin ah khem i thuak takte bel a sum i mai ve. Ahi zongin, what do you have? Na khut sungah bang nei na hiam? Mate. Mosi zong pen Pasian in ah a mipihte paipih in a lungkham tak ciangin ah santui kantan ding a lungkham kei. What do you have? Bang nei na hiam na khut ah? Ciangkhut, tua na ciangkhut tawh van in ci-in ah a piak tak ciangin suakta takin ah, a galte khut sung pan Topan suahtakna pia hi. Praise the Lord. Tua hi mah bangin ah tuni in ah na khut sungah bang om hiam? Thu na nget thei lai teng. Praise the Lord. A gualzo pa hi teh. Halleluiah. Inn sungah thu a ngenngen nupi khat ahih kei leh papi khat om nak leh pen bang tawh kibang ci ta? Sumkhuk khat tawh a kibang in mang ci mawk ahi ve maw. Inn lam phakan dan leh bang hia, suangkhuk khat tawh kibang hi a ci mawk ahi ve. Mate, thu ngenngen khat om peuh leh inn sungah mate, tua in ah na tampi tawh hong sem hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, ya, Hosanna pawlpi pen Hosanna Mission Church ahi mah bangin ah tukum ah the year of multiplication ahi na. Topan ganhing lopa mihingte a piansak tak ciang bang ci ta? Pung unla, tampi pha un, khang un ci mawk ahi ve. Tua pen Pasian thupha hi mawk ahi ve. I pun ding, i khan ding Topa thupha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Sawltak lian 11 sung i sim tak ciangin ah Stephen kithah kipan, mate, thu-um mi khempeuh kithehthang in ah om uh hi. Antioch khua ah Barnabas pai-in tua thu-um mite in ah lungdamna thu a genna hang un ah Pasian thu-um mite a nisimin ah kibehlap in khang semsem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdamna thu hangin. Praise the Lord. Lungdamna thu hangin pawlpi mite kibehlap, kibehlap in ah om nai lo. Antioch khua nangawn ah Khristian pawlpi ci-in ah Khristian pawlpi a din masakna mun Antioch khua hi na ci hi liang ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah hih pawlpi in ah mission nasepnate lamdang hi. Halleluiah. Delhi khawng ahi zong, Nepal ahi zong mate, gam sung gam pua mission nasepnate a mawkmawk hi lo hi. Halleluiah. Topa i sawlna pi ahih mah bangin ah pen hih mission na i sepna pawlpi zong nungta in i pawlpi zong kikhangto ding a. Halleluiah. Mite kibehlap in ah i pawlpi sungah na lamdang mipil misiam tampi tak piang ding a, mihau zong piang lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi neih loh mailamah sang lianpi zong Topa hong piaksak lai ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tu hi sangin ah ya siapa Sia Kim tawh a zum ah kiho in ah mailamah sang khawng zong kipan leng hoih lo dah ka cih leh aman hong nial het lo ei. Hong nial het lo in ah Topa deihna om leh sang zong kipan ding hi hang. Halleluiah. Mission na zong sem ding. Praise the Lord. Mission na a sem pawlpi ah Topa in ompih ahih manin khangto ngiat hi. Koikoi ah maw, mission na i sep kei leh pen kua pawlpi, kua pawlpi zong mission na i sep kei leh pen pawlpi pen a si tawh kibang lel. Tuni khawng a Mikangte khawng zong putek pitek sam kang kei ta, mission na sem zo nawn lo. A tate la kikhop a worship nopna mun a pai ta uh ei ciang a kuamah om nawn lo e. Tua na ciang a biakinn nangawn zong mi khawng mawk piak khawng hi ta e maw. En cihnopna bangmah nasepna, mission nasepna, kha nasepna om lo tak ciang pawlpi pen a si hi mai ta e. Tua ahih manin ah mission na sem a, mate, lungdamna thu a gengen pawlpite Topan thupha pia hi ci-in tuni in ah mu hi hang. Praise the Lord. Barnabas zong mi hoih mi pha hi in ah Kha Siangtho tawh kidim hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mission na sem pawlpite lah Kha Siangtho tawh kidim mi zong kisam hi ei. Halleluiah. Kha Siangtho tawh dim lo in sa lam bek tawh, thu lam bek tawh i kalsuan leh zong kikhel thei mai tak hi maw. I khanzah leh khangto thei lo. Ahi zongin ah Sawltak hun lai en tak ciangin ah, mate, Pentecost ni khat siangtho hong kibua in ah, Topa in a vaikhak mah bangin ah, Kha Siangtho note kiang hong tun tak ciangin vangliatna na ngah ding uh a. Halleluiah. Tua vangliatna pen hih takah resurrection power i cihcih maw? Vangliatna. Halleluiah. Thawhkik vangliatna. Halleluiah. Tua pen kua ading? Siate pen ading hi lo. Nang le kei, nu le pa, u le nau, i vek ading vangliatna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mate lian 28 sungah i sim tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Topa in ah, vanah ahi zongin ah, lei-ah ahi zongin ah, thuneihna khempeuh le vangliatna khempeuh kei hong kipia khin zo hi, ci mawk hi. Halleluiah. Tua hong kipia khin Jesu vangliatna, thawhkikna vangliatna, nang le kei in upna i neih nak leh, authority of believer, thu um mite tungah tua vangliatna nang le kei a ngah hi, na hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin note vak kawikawi unla, keimah nungzui na suah khit tak ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un, cih Jesu kammal na hi mawk hi. Halleluiah. Go into all the world, preach the gospel to every creature. And whoever believe and baptize will be saved. Mate, leitung khempeuh vak kawikawi unla, thu um a kibaptize teng gupna ngah ding uh hi. Thu um lote hi leh mawhna, thumatna suak ding uh hi. Thu um mite tungah hih vangliatna hong kipia ding hi. Halleluiah. Keimah min tawh dawite na hawlkhia ding uh a. Halleluiah. Kamtuam pau ding uh hi teh, ci ahi ve. Halleluiah. Gulte na lawh hang bangmah hong ci lo ding a, guza na nek hang bangmah hong ci lo ding hi. Cinate tawh khut ngai thu ngen lote, cinate damna ngah ding hi, ci. Tua pen thawhkik vangliatna hi mawk hi. Tuni-in nang le kei a dingah Topa hong piak ahih manin ah, tuni-in ah, a thakin ah hih pawlpi sungah Topa in tua nasepna tu le tawntung kizom paisuak om den ta hen. Tuni-in ah meigong nu a lungkhamnate Topa kiangah a koh tak ciangin, Topa in za-in ah, a nasempa Elisha tungtawnin a nasep ziah ding teng genin, pulakin ahih tak ciangin ah, a cih bangin a man tak ciangin ah, Pasian in ah thupha pia in ah, tawmno cik bek, amah lam panin meh, aw, ken bangmah nei keng e, ci kha mah ding hi. Ahi hang meigong nu in ah, sathau bing sim loh khat zong, a dang khat zong ka nei kei hi, ci hi. Ahi zongin a neih sunsun a pulak takteh, tua tawmno cik in ah, a innkuan a leiba teng a lawh zawh bek tham loin, a nuntakna uh ah Topa in a dim a let thupha tawh Topa in thupha na na pia na hi mawk hi. Tua manin tuni-ah i nuntakna ah Topa in hong kem ahih manin, i kitangsapnate Topa tungah tun ding hi hang. Halleluiah. I nei nai lo teng Topa kiangah tun un. Halleluiah. Topa in inn khat bek, inn nih le thum zong pia nuam hi. Halleluiah. Pilna siamna nei lai, Pasian kiangah thu ngen un, na tate Topa in mipil misiam ding Topa in thupha hong pia nuam hi. Halleluiah. Kei ka pa bang pen Pasian nasem khat hi. Buai degree nei lo. Ahi hang Pasian Kha Siangtho ompih ahih tak ciang, Pasian zat cih tak a zang hi mawk ei ve. Zang. Zang in ah amah tungtawn mi cina luna tampi tak dang. Amah tungtawn in ah mite piangthak ziahziah. In pawlpi zong phut kei. Hi in, ahi hang a, buai degree nei lo ahih ciang a, conference khawng ah, district khawng ah, section khawng ah, ulian ding khawng khih tak ciang amah kikoih nuam napi in, buai degree nei lo ahih teh ci-in ah, pawlkhatte bangin ah deih khol lo. Ahi hang a tungsiahte thupha tawh district chairman khawng, section chairman khawng hong sep tak ciang a, pawlkhat haza mawk ei maw. Aw, hih bang buai la nei lopi a, Sia Hang, ci kei in ah. Ahi hang aman thu na ngenngen, ka pa zong maw. Thu na ngenngen. Mate, ka tate Topa in thupha hong piaksak ding ci-a thu na ngenngen, Topa in a tate ko teng unau nga pha, pasal nih le numei thum. Ka vek va buai ngah khin. Halleluiah. Ka neu pen pa ganhing, ha siau in. Kei ganhing siau in suak dektak pa, tu-in ah Doctor Billy Graham a suak veve ka hi ve. Halleluiah. Nungkum in ah Life Christian University ah Doctor of Ministry lukhu nekai a na khu thei hi. Hihte hong ka ngaihsut tak ciangin ah, kei hanciamna hi het lo a, mataw. US om kawmkawm, zi nei kawmkawm, a nasem kawmkawm mah, mate, Pasian thupha hong piakna, inn le lo zong guanguan, mate. Tanu tapa zong guan, tanu tapa zong mawkmawkte hi lo lai, mataw. A pilna nei mah, a siamna nei mah, a melpha mah, a zolia mah hong pia veve. Cih khawng ka ngaihsut toto takte, aw, nidang a i pate, i nute in thu na ngetngetna uh, mate, Topa in a tu tate tungah thupha hong om hi cih pen mukhia in. Tua teci hong pang nuam hing. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah ei khan ah Mi za in ah hau kei kha mah ni. Mi za in ah pilna siamna nei kei kha mah ni. Ahi hang thu ngen un, na tu na tate Topa in thupha hong piaksak ding hi. Na tu na tate khangah Topa in ah mipil misiam ding Topa in hong piaksak ding hi. Halleluiah. US ka pai in ah pen, US ka pai ma in ah lawmte pen, sumbawl a ci ni in ah ko, UN kapte inn mah kibel ahih ciang a, a nang pen suang la uk lo, a sumbawl ci la uk lo, a gamdang pai nop bek uk, a Lai Siangtho sim nop bek uk kei, a bang ci mawk na hiam ci. Tua tak ciang a hiah, Maryland a lawm Puia a ci, Siamah Puite i pasal maw, Siamah Puite i thei kha tam maw, Burmese AG Church ah. Tua a lawmpa pen ko kikhan gual e. Kikhan, amah UN kap i a yaung daw ahih ciang a, amah hau ci ta hau ahih ciang a, nang bel, na dan pen ko i tak ciang Reverend Doctor Sian Ngen Kam ding ve ta, hong ci ci in ah. Tua laitak a ei Lai Siangtho sang kap ahi pan e. En tua pen hong ci ci pen tun, hong tun taktak ahi takpi na hi mawk e maw. Aw, ordain na ngah khin mawk in ah, a doctor la na hi khin mawk veng aw, ci kei khat a om kei in ah, i mangbang tawh hong kibang kik phial e. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah, ei khang sungah bangmah i neih kei phial zong, i tate khang sungah Topa in ah nang i lunggulhna zahzah Topa in thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tun Topa thupha tawh ka tanu lian pen Man Sian Huai hi in ah, 2023 kum in ah, UTSA San Antonio, Texas ka omna lui panin ah bachelor buaih ngah in, tua khit ciangin ah a sang zom in ah tu laitakin ah Pasian sapna ngah in ah, Sen gam hih Taiwan ah tu laitakin ah YWAM mission tawh mission kuan in ah tu laitakin ah mission na sem in a om laitak hi. En Topa na ompih in ah min lam na tanute a bangci pilna ngah khit tak ciangah, mission kuan ci bang ci in ah amah Pasian nasepna a tuampi hi e ken ci kai ve maw. Pasian in ah pilna neih khit tak ciangah tua tungtawn in ah Pasian in na sem tu le zong, a pilna zong pen ama dinga zong pen ahi ciang khat bek hi sam na ven, ahi zong a lungsim ah amah i khensatna, Pasian sapna ngah hi mawk a tak ciangin ah. Halleluiah. Topa na ompih in ah tua takah Sen sangnaupangte kiangah gupna thu va gen in, tua khit tak ciangin ah Sen pitek putekte omna, bubai ta zong Pasian, hih lungdamna thu, Pasian itna thu va gen in ah Sente bel a tamzaw pen communist gam ahih ciangah Pasian thu um lo a tamzaw hi ve maw. In ah thu um bel om sam napi in ahi hang a tamzaw pen a tua le amau i a kumpi ni in ah zong communist gam, party mawk tak ciangah, upna zong a nei lo uh hi in ah. Nidang in ah zong pen tua dan a, gamial nasemte bang pen leinuai ah Pasian thu kigen bek e ve. Hih mi muhna khawng kigen ngam lo e. Bang hang hiam cih leh mah le thuak ding tak ciangah. Tua zah, tua bang dan hi in ah, tua mun ah amah va pai uh hi in ah a lawmte, Mikang bekbek 10 khawng pha in amah tawh 11 hi in ah, Topa in ompih in tu in ah kha khat bang pha ta in ah, amah zong nuamsa mahmah in ah, in Pasian thupha hong piaksak in, tuate ka tanu nihna zong pen, Cingcing hi in ah, Christine Cin Hau Cing, nungkum in ah ORU panin ah bachelor buaih ngah in ah, tu in ah doctor, pharmacy doctor sin ding in ah Portland ah om laitak hi. Halleluiah. In ka tapa a neu pen, ka tatu mu zong pen mai kha tak ciangin ah, hiah OU, Oklahoma University panin ah, computer engineering ta buaih la ding hi ta hi. Halleluiah. Tua hi ciangah ko innkuan pen, ka vek uh a tu in ah bangmah kei lo pilna nei vive hong suak ta e maw. En, lawmnu zong pen amah zong Kawlgam ah, Bachelor of Economic hi in maw, sipuai buaih degree a ngah hi in ah. En, inn sung zong amah sipuai mah, sum a len pen mah hong suak in mah tawh. En, sipuai economic theite mah in ah amau inn sung sum cil dan khawng maw, thei mawk e maw. Tua zong kisam hi a, zite khawng sum a cil lo zi khawng na neih khak le bangzah na neih zong a bei ding in maw. Sum pen cil ten it ding kisam hi mawk ei ve. Ai na. Bangzah ta, nai khat, 100, 200 na ngah phial zong cil kei in ah zang le cin cing mah hun a hau mawk ding mah tawh. Kihau ngei lo ding e maw. Kizawng semsem ding hi in ah. En, ahi hang a sum a cil mahmah zi khat nei khak ahih ciangah maw. En, tua hi tak ciangah tuni hih pulpit pan a a gen ngam bek hi in ah. Inn khawng ah bel, inn sungah bel i zite pen, i zite pen pau zaw e. Ei pen pau leng kinah khat ding ciang kipau ngam lo. Maw, ahi hang a siate pastor tam zaw pulpit tung pan a tua ding khen vua che le kei kei. Pulpit tawh kipau ziahziah theih lel ahih ciang kisuakta zaw ahih cianga innkuan sung thute zong kigen ngam ziahziah lel e. Maw, en, ka phat nai lo ka zi pen cil mahmah napi in a iangah dik mahmah hi. Ina, tua ahih man Pasian thupha sang inah tuni inah pawlpi ah Hosanna tuni inah a khatveina kong kikhopna lah hi, a khatveina thugenna lah hi, nuamsa mahmah ing maw. En, mailamah zong hong kizual zel ding hi. Halleluiah. Tunah ko zong nidang inah Tulsa Broken Arrow lamah om inah tua khit tak ciang tu nung diak inah kituah inah Glenpool ah executive home te Topa in hong pia hi. Halleluiah. Inn bel lian peuhmah in ko gel bel kitap peuhmah e. Naupangte kuamah sangkah om ahih cianga kuamah om lo inah ko gel bel tat cih taka ta maw. En, khatvei nunuamte zong khatvei innah hong sik inah amau thusuak nei uh inah palangte tawh thu ngetsak lai uh e maw, amau zong innah. Halleluiah. Tua ahih cianga ei pen kuamah midang om nawn lo maw. Sia Sian Pu ci leng la nidang inah Texas ah gospel hong pai zel maw. Inah Mekfa tawh ahi zong inah gospel hong pai zel. Inah Tuang zong mate gospel hong pai zel in. Tua khit tak ciang inah Sia Suan ci leng la i theihsa khat maw. Inah hih teng pana ko bel kithei a ianga ka kitheihna a tuam ci ni inah. Tua tak ciang inah Sia Piang leuleu pen bel bang tawh kibang hiam cih leh nidang khatvei Tedim ah nai sinah tua Lengtong Pauno pen zukham a om a muh tak ciang, hih Zogam labupi maw a ci dana mate. Sia Philip Piang mah i kiangah uh taktak a nupa hong taktak, hih khangthak worship labupi na hi mawk ve. Halleluiah. Ena, amah la pen tun koikoi kisa ta hi e. Halleluiah. Pawlpi khempeuh kisa ta. Tuiphum sungah zong kinaksa mahmah ta. Nunga ko ZBC MC conference ah sia teng kikhopna zong amah la bek tawh ki worship ziahziah hi mai kei ve. Halleluiah. Topan sathau hong sak ngiat ta hen. In lamdang hi. Tua ahih manin tuni inah nakpi takin tha ngah ing. Ena, kei bang bel thu dana Pa Khup cih dan inah bangmah gen loin ciah leng zong a lungkim khin ing mate, kha tha bang mate, kha tha dim ta hi ven aina. In ahi zong inah tuni inah Topa kammal tuni inah a thak inah mu thei zel ahih man nakpi takin nuam hang. Inah tuni inah Topa a thak inah pawlpi thupha hong piaksak hen la. Halleluiah. Tuni inah nu le pate u le nau na kitangsapna khempeuh Topa kiang tun lecin. Halleluiah. Topan a dim a let nangmah i ngetna sangin ah, na ngaihsutna sangin ah a tamzaw hong pia thei Pasian nei ve ang aw. Halleluiah. Tua Pasian sun le zanin nang hong cingkem tawntung Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua i Pasian tungah ko le hang Topan a thakin ah i innkuan sung, i bangkua sung, i pawlpi sungah Topan a thupha a tah a tah a henhen in ah thupha hong piaksak ding hi ci tuni in ah a thakin ah tua teng tawh a kihanthawn hiang. Topan mah kim thupha hong piaksak ta hen.